Орто дойду оройбунан олдьоон, аҕалан саастын, мүччү түһүөхпэр дылы, икки атахтаах эрэ тыллаппатаҕым, ураахха омукка уһуктаахтыны быктарбатаҕым. Бу сырыыга Борокуоппай хара саһыл кыыл уолун трагедиятыгар Дьоҕуруй оҕонньор оруолун толорор. Бу образ кини ис туругар, көрүүтүгэр-истиитигэр, киһи да быһыытынан олус маарыҥныыр. Дьоҕуруй олус үтүө, көнө майгылаах, чиэһинэй быһыыны туохтааҕар да ордорор боростуой киһи. Ол курдук бүгүҥҥү биһи биэриибит дьоруойа аата эрэ боростуой артыыс. Борокуоппай Дьаакыбылап столяр үөрэхтээх эдэркээн уол культура эйгэтигэр кулууп үлэһитин быһыытынан киирэн, улам-улам ылларан, билигин Сунтаар культуратыгар солбуллубат киһи. Кини Владимир Николаев аатынан норуот театрын кырдьаҕас артыыһа, декорация оҥорооччута, бутафориһа уонна режиссера. Бу сыллар усталарыгар Сунтаар республика дьонугар ааҕан ситиллибэт образтары үрдүк сыанаҕа уонна киинэҕэ көрдөрөн, эр киһи бастыҥ оруола диэн анал аат хас да төгүллээх кыайыылааҕа буолан, бэйэтин таптатар даҕаны, олуһун долгутан да ылар чаҕылхай артыыс. Онон мин аан бастаан бу килиэп сиэбит тэриттэн култуура тэриттэтэ дии Онон аһара убаастыыбын, ытыктыыбын. Аан бастаан ото дьэ үлэҕэ киһи кыммыт дьон уолугар тиэрдибит кулууп дии саныыбын. Онон дьэ күн баччааҥҥа да баттаан маҥхайыар һэттэ ааспын туолуохпар дылы кулууптар төһөн ыҥырдылар даҕаны сүүрэ-көтөн бара сатыы сылдьабын төһө кыаҕым тиийэринэн. Быйыл Сергей Зверев Кыыл Уолун 115 сылыгар аналлаах Татьяна Заровняева туруорутунан сүрэхтэммит Хара саһыл драмаҕа Борокуоппай туох баар санаатын-оноотун ууран туран үлэлээтэ. Улахан айымньы сыанаҕа турар киэргэтиитин, туттар тэриллэрин барытын бэйэтин көмүс илиитинэн оҥорбут. Миигин тыйаатырга сыһыарбыт киһиннэн биһиги улаханнык ытыктыыр, убаастыыр киһибит, тээтэбит диэн ааттыыр киһибит Владимир Степанович Николаев тыйаатырга сыһыарбыта аан бастаан ыҥыран аҕалан тыаттан киирбитим кэннэ инньэ гынаммын тыйаатырга сыстыбытым олох ыраатта. Тыаттан тахха сыл тыйаатырга ото арааһа оруоллары оонньоон уонна бу декорацияларын да оҥостон истэлээннэр үлэлэрин толорон үлэлээн кэлбит. Көрөөччү баай дууһалаах артыыһа, доҕор истиҥ үтүө майгылаах атаһа, аҕа баһылык дьиэ кэргэн дугдатаҕаххата кини буолан, культура киэҥ куйаарын өссө да арыйа турдаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавельянова Тускулаана, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.